Mayung twlangya hwnkhe chwng kwrwi borok chwng obo hai khe bachi manglak. Jate borok bo mayungno rosai twlang thung. Proti bosor borokno khoti khaio na nini rubber? Ani sudu taklai bisaya, ani proti bosor no ang taklai ba oro 5 bosor rubber kaikha naidi ta. Nwng mo para o koi jon ni hai mo khoti khaijak na rubber bagan? O ma, tongo oro 25 poribar. Porimani rang khoti wngkha kaithani? O, abo le prai 4-5. Nimo ki government torof ni mamani na byaktigoto kaimani? Abo khe ang niji byaktigoto. Government torof te mani khe ma na personal ni babe? Sorkari maya mo, personal. Personal ni babe. Bwsa hai rok khoroch o khai nwng kaya jamani mo? Rubber to kaikha hwnkhe saimano je kani bos. Swbai kwlang thangbaikha, jotono no bai swbai kwlang thangbaikha. Chwng tabuk omo tamo khainani narwkbo maya swbai. Dara nwng emne tabuk sabono koini muchung? Ang khe tabuk iko ani je mo khoti wngmani kisa forest rokno iko chwngno iko rang makha khub chata. Buma barwi rwk, mwtai charwi rwk hinwi age chini okrarok kok salangmani. A kokni bojorno tabuk bisi brum brumno kaijao rubber buphang, phiya kairwi rwk, mayung swbai rwrwk, obo hai kheno mayung kwthwngni jwngjal Khowai hangkor bai khopjak Teliamura bwkhaksini Kalyanpur bolong tangbedek habanok bai khopjak Gobindo Senapati kamio. Kamio nukhung khungsini mayung kwthwng bai rubber buphang choprop kwlangjakha. Bai, nini sinimung puila no? Ang ta, ani bumung khe Gita Debbarma. Parani bumung le? Gobindo Senapati para. Oh. Bo PS bai? Chimra Kalyanpur. Hwnkhe forest abo nogo Kalyanpur no na? Nini mo rubber tangmani bai? Ani mo rubber ang taklai bai 5 bosor kaikha do. 5 bosor kaimani bisingo ang mayung swbaio, kaio, mayung swbaio, kaio. Abo kaima kaima ang 5 bosor kaikha. Ang oro rubber taklai bas 5 bosor kaikha, rubber bo tongo ano oro ang 750 ta rubber kaimani. Tak 750 ni bising koiso ta hai rok khoti khaikha? Bai kha bo tai khu tong bo tai 150 ta ba rubber kwrwi khena pura jar bono nil khe rikha hapung. Tar mane 500 hai rok khoti wngkha ta na? Bo nini byaktigoto kaima se na? Ang mo byaktigoto kaimani. Oh, bwswk hai rok khoroch wngkha na bai nini oro rang mari? Ano oro khoroch wngkha abo ang tai sai lab se kwrwi kha nini abo twino. Pas soi te soi abo tai sima soko se kwrwi kha bwswk wngkha abo ang tai sai se mali aswk hwnwi. Je rubber kainai bo kaisa sai mano. Nwng tak saboni thani koina muchung? Ang da tabuk ang wngkha bolong bedek eba bolong bedek rok thani ang koina muchungo borok phaiwi chini mo bagan bwswk wngkha naikolwi kisa borok phai nai phaitu. Ba inquiry khai to chubachu naio ta na nwng? Chubachu kisa naio ang moni bagwi ta. Kisa phai nai phaitu bwswk wngkha chini mo wngya chwng tei kaisa kok ang sana muchungo. Jate mo mayung no borok twlangwi thangtung. Borok mayung twlangya hwnkhe chwng kwrwi borok chwng obo hai khe bachi manglak. Jate borok bo mayung no rosai twlang thung. Proti bosor borok no khoti khaio na nini rubber? Ani sudu taklai bisaya, ani proti bosor no ang taklai ba oro 5 bosor rubber kaikha naidi ta. Nwng mo para o koi jon ni hai mo khoti khaijak na rubber bagan? O ma, tongo oro 25 poribar, 25 poribar, bo 26 poribar kawano. Jotono motamoti jotono mayung kwthwng mani khoti khaijak jotono bai bolong mayung kwthwng phaiwi swbai kwlango. Hambai. Puila nini sinimung yo? Ani bumung khai Bijoy Debbarma ta. Para? Para khai Gudai. Thana hwnkhe? Thana Kalyanpur. Forest bo Kalyanpur no? Forest bo Kalyanpur no. Oh, emne mo rubber tangwi khoti mani yong? Mo bolongni mayung phaiwi ego swbai kwlang thangbai kha ta. Oh, koiso hai rok khoti khai kwlang yong? Emne khai boundary o 600 tongo. 600 ni bisingo bwswk rok khoti khai? 600 ni bisingo prai 500 rok thangkha na, tabuk to tai kisa misa nukmani 100 swk da tei kino semiya. 600 ni bisingo 500 hai khoti wngkha na? 500 khoti wngkha. Hwnkhe yong nwng tak nini je khoti wngmani saboni thani thangwi sanai na eba sabono koinai muchung? Abo khai eko forest department no thang sana muchung ma ta. Forest saba nokno thangwi sana muchung. Norok ki forest department no jaja nokhoka? Emne khai to tini janok hin tongo, janok je kho ki bongni volunteer rok khai phai mwrwk thang paio, nukha phai mani khai borok mayung malai thangkha. Mayung je bolongni mayung, amo ki nong yango daily phaio na bwtwi hai khe phai? Eko maso waisa, maso wainwi atwi rok phai phaikha. Nini mo rubber to 600 kai hino, nini rubber 600 kai thani bwswk hai rok porimani rang khoti wngkha kaithani? O, abo le prai 4-5 lakh. 4-5 lakh hino na? Nini mo ki government torof ni mamani na byaktigoto kaimani? Abo khe ang niji byaktigoto kaimani. Byaktigoto kaithani 5 theke 6 lakh hai rok khoti wngkha ta na? 5 hoite 6 lakh. O bisingo se tabuk rubber 600 ni bisingo 500 khoti wngjak. 500 khoti wngjak. Nwng tabuk government forest department no koina muchungo ta na ba janogo? Forest department no thang sani muchungo je mo tam khai man. Nini khoti puron rok kisa swk da chubachu mano, obo hai ta? Bwtwi abo jano muchungma ta. Hambai. Nini sinimung? Ani sinimung khai Rintu Debbarma. Para? Gudai para. Oh, bo PS ni under kwlai? Mo Kolanpur PS ni under kwlai. Forest? Forest bo Kolanpur under ono kwlai. Oh, mo rubber tamo tangwi baima kwlai kha mo? Mo mayung kwthwng swbaimani. Buphuru? Go tini hor thanaio. Bwswk rok khoti wngkha na? 300. 300? Koisa rok tongmani amani aro? Oro 400 ni upor tongo kaisa. Mo ki nwng government torof theke mani khe ma na personal ni babe? Sorkari maya mo, personal. Personal ni babe. Bwswk hai rok khoros o khai nwng kaya jamani mo? To rubber to kai khe hwnkhe saimano je kani bor saimano. Khorsa to mwswk hinwi kunu nirdisto ri maya bo. Mane 400, 400 chara kai khe hwnkhe. Motamuti anumanik nini idea? Ego 3-4 lakh taka ni. 3-4 lakh taka. O bisingo se motamuti 300, 300 swbai khika. 300 rok swbai khika na? Nwng tak haphang ni thani nini mo rubber baimani eba mayung kwthwng bai swbai kwlangjakmani nwng sabono sana muchung na eba saboni thani thangwi koina muchung? Koina to tei sama ta je haphang tongnai bono no range rok no sao, forest rok no ma sao ta. Mone khe bongni o je chini khoti wngmani no. Abono nwng khoti puron rok mana muchungo ta na? Forest department torof theke? Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe ang Sonali Debbarma. Para? Para hwnkhe Gobindo Senapati para. Bo PS saba no kwlai nangmo? Kolenpur. Kolenpur na? Nokmo rubber tangwi baimani emne? Miya mayung phaiwi swbai kwlang hwnkha horjang horo yang wngko bwla hor bwla phaiwi kwrwk phai maya hwnkhe swbai kwlang thangbaikha jotono no bai swbai kwlang thangbaikha. Chwng tabuk omo tamo khainani narwgwi maya swbai kwlang thangbaikha. Koita hai rok swbaikha nini bagano emne? 250 moto baikhna. Koita, koiso tongmani? 600, 500 swk tongmani. 500 swk tongthani 250 swbaikha na? 250 swk swbaikha na. Mo nini ki niji bektigoto kaima da na government torof thai mani kaimani? Government torof thai. Government torof thai mamani na? Nini mo rubber to khoti wng paikha, mayung kwthwng bai kaphikjagwi eba swbaijagwi, nwng tak haphangno tamo sana muchung? Lukurokno sana muchungo kaisa wngkha o mayungno tungkho nangthu, mane nor nangthu, chwng omtwi khe tongwi chwng kai chalai manglak. Nwng tak khoti rok saboni thani sanani? Khoti rok khe chwng sorkar rok ri nangthu kisa misa. Sorkar bote forest haba nogo? Forest haba nogo ta. Oh, nwng tak nini je rubber khoti wngmano nwng government torof theke forest haba nogo nwng nini khoti puron wngmani no nwng mana muchungo ta na? Mana muchungo ta. Dara nwng emne tabuk sabono koina muchung? Ang khe to tabuk iko ani je mo khoti wngmani kisa forest rokno iko swngwi iko rang makha khub chata. Norok ta bolong bedek haba nokno emne norok jajano? Emne khe to jano ya khu. Tabuk tei iko. Nwng tak nini saijo naima ta na? Saijo aboni tei iko. Bolong bedek haba nogo? Okay.